learningphrases.com. More information in the video description. Adventurous life. Шытырман оқиғалы өмір. Шытырман оқиғалы өмір. Шытырман оқиғалы өмір. Enchanting atmosphere. Ғажайып айнала. Ғажайып айнала. Ғажайып айнала. Political beliefs. Саяси сенімдер. Саяси сенімдер. Саяси сенімдер. Courageous step. Баттыл қадам. Баттыл қадам. Баттыл қадам. Equal pay. Тең төлем. Тең төлем. Тең төлем. Internal guidelines. Ішкі нұсқаулық. Ішкі нұсқаулық. Ішкі нұсқаулық. Nervous tension. Ашушаң күй. Ашушаң күй. Ашушаң күй. Cheap prices. Арзан бағалар. Арзан бағалар. Арзан бағалар. Well-known facts. Бәріне аян фактілер. Бәріне аян фактілер. Бәріне аян фактілер. Fresh fruits. Жаңа піскен жемістер. Жаңа піскен жемістер. Жаңа піскен жемістер. True love. Шынайы махаббат. Шынайы махаббат. Шынайы махаббат. Local foods. Жергілікті тағамдар. Жергілікті тағамдар. Жергілікті тағамдар. Massive change. Үлкен өзгерістер. Үлкен өзгерістер. Үлкен өзгерістер. Constant change. Үздіксіз өзгеріс. Үздіксіз өзгеріс. Үздіксіз өзгеріс. Loud voice. Қатты дауыс. Қатты дауыс.
Qatti dawus. Blue-eyed boys. Ko'k ko'zli uldar. Ko'k ko'zli uldar. Ko'k ko'zli uldar. Rich history. Терең тарих. Терең тарих. Терең тарих. Foolish behavior. Орынсыз тәртіп. Орынсыз тәртіп. Орынсыз тәртіп. Breakable parts. Сынғыш бөлшектер. Сынғыш бөлшектер. Сынғыш бөлшектер. Perfect German. Жетік неміс тілі. Жетік неміс тілі. Жетік неміс тілі. Slight delay. Аздап кешіктіру. Аздап кешіктіру. Аздап кешіктіру. Bad news. Жаман жаңалық. Жаман жаңалық. Жаман жаңалық. Necessary documents. Қажетті құжаттар. Қажетті құжаттар. Қажетті құжаттар. Creepy atmosphere. Қорқынышты ахуал. Қорқынышты ахуал. Қорқынышты ахуал. Concerned citizen. Мүдделі тұлға. Мүдделі тұлға. Мүдделі тұлға. Faithful dog. Адал ит. Адал ит. Адал ит. Remote area. Қашықтағы аймақ. Қашықтағы аймақ. Қашықтағы аймақ. False friends. Өтірік дос. Өтірік дос. Өтірік дос. Calm voice. Сабырлы үн. Сабырлы үн. Сабырлы үн. Modern art. Заманауи өнер. Заманауи өнер. Заманауи өнер. Minor modifications. Болмашы өзгертулер.
Болмашы өзгертулер. Болмашы өзгертулер. Real bargain. Сәтті сауда. Сәтті сауда. Сәтті сауда. Adorable baby. Сүйкімді сәби. Сүйкімді сәби. Сүйкімді сәби. Historical events. Тарихи оқиғалар. Тарихи оқиғалар. Тарихи оқиғалар. Full name. Толық аты. Толық аты. Толық аты. Annoying task. Мазасыз тапсырма. Мазасыз тапсырма. Мазасыз тапсырма. Smooth transition. Баяу ауысу. Баяу ауысу. Баяу ауысу. Official statement. Ресми мәлімдеме. Ресми мәлімдеме. Ресми мәлімдеме. Physical job. Физикалық жұмыс. Физикалық жұмыс. Физикалық жұмыс. Delightful journey. Ғажайып саяхат. Ғажайып саяхат. Ғажайып саяхат. Intelligent questions. Ақылды сұрақтар. Ақылды сұрақтар. Ақылды сұрақтар. Arrogant attitude. Асқақ мінез. Асқақ мінез. Асқақ мінез. Cultural differences. Мәдени айырмашылықтар. Мәдени айырмашылықтар. Мәдени айырмашылықтар. Successful companies. Табысты компаниялар. Табысты компаниялар. Табысты компаниялар. Quiet day. Тыныш күн. Тыныш күн. Тыныш күн. Drunk driver. Мас жүргізуші.
Мас жүргізуші. Мас жүргізуші. Short answer. Қысқа жауап. Қысқа жауап. Қысқа жауап. Opposite opinion. Қарсы көзқарас. Қарсы көзқарас. Қарсы көзқарас. Similar words. Ұқсас сөздер. Ұқсас сөздер. Ұқсас сөздер. Clean energy. Таза энергия. Таза энергия. Таза энергия. Deep knowledge. Терең мағлумат. Терең мағлумат. Терең мағлумат. Happy faces. Бақытты жүздер. Бақытты жүздер. Бақытты жүздер. Last resort. Ақырғы шара. Ақырғы шара. Ақырғы шара. Dangerous chemicals. Қауіпті химикаттар. Қауіпті химикаттар. Қауіпті химикаттар. Cloudy sky. Бұлтты аспан. Бұлтты аспан. Бұлтты аспан. Average growth. Орташа өсім. Орташа өсім. Орташа өсім. Impossible objective. Іске асырылмайтын мақсат. Іске асырылмайтын мақсат. Іске асырылмайтын мақсат. Warm regards. Ізгі ниетпен. Ізгі ниетпен. Ізгі ниетпен. Cautious optimism. Нық сенім. Нық сенім. Нық сенім. Red blood cells. Қанның қызыл түйіршіктері. Қанның қызыл түйіршіктері. Қанның қызыл түйіршіктері. High quality. Жоғары сапа. Жоғары сапа.
Жоғары сапа. Illegal immigrants. Заңсыз иммигранттар. Заңсыз иммигранттар. Заңсыз иммигранттар. Sudden death. Кенеттен болған өлім. Кенеттен болған өлім. Кенеттен болған өлім. Annual growth. Жылдық өсім. Жылдық өсім. Жылдық өсім. Bloody war. Қанды соғыс. Қанды соғыс. Қанды соғыс. International aid. Халық аралық көмек. Халық аралық көмек. Халық аралық көмек. Excellent reputation. Мінсіз атақ. Мінсіз атақ. Мінсіз атақ. Particular attention. Ерекше көңіл. Ерекше көңіл. Ерекше көңіл. Clever idea. Тапқыр ой. Тапқыр ой. Тапқыр ой. For obvious reasons. Айқын себептерге байланысты. Айқын себептерге байланысты. Айқын себептерге байланысты. Typical example. Кең тараған мысал. Кең тараған мысал. Кең тараған мысал. Relevant data. Маңызды деректер. Маңызды деректер. Маңызды деректер. Every day. Күн сайын. Күн сайын. Күн сайын. Smiling face. Күлімсіреген жүз. Күлімсіреген жүз. Күлімсіреген жүз. Dead horse. Өлі жылқы. Өлі жылқы. Өлі жылқы. Round shape. Домалақ пішін. Домалақ пішін. Домалақ пішін. Clear mind. Парасатты.
Парасатты акыл. Парасатты акыл. Парасатты акыл. Weekly meeting. Апталык жиналыс. Апталык жиналыс. Апталык жиналыс. Visible defects. Көзге көрінетін кемшіліктер. Көзге көрінетін кемшіліктер. Көзге көрінетін кемшіліктер. Pregnant women. Жүкті әйел. Жүкті әйел. Жүкті әйел. Safe future. Жарқын болашақ. Жарқын болашақ. Жарқын болашақ. Acceptable risk. Қолайлы тәуекел. Қолайлы тәуекел. Қолайлы тәуекел. Magnificent hotel. Салтанатты мейманхана. Салтанатты мейманхана. Салтанатты мейманхана. Depressed mood. Жабыраңқы көңіл. Жабыраңқы көңіл. Жабыраңқы көңіл. Negative effects. Теріс ықпал. Теріс ықпал. Теріс ықпал. Energetic people. Отты адамдар. Отты адамдар. Отты адамдар. Thick fog. Қалың туман. Қалың туман. Қалың туман. Sparkling eyes. Алаулаған көздер. Алаулаған көздер. Алаулаған көздер. Total destruction. Толықтай жою. Толықтай жою. Толықтай жою. Content employees. Қанағаттанған қызметкерлер. Қанағаттанған қызметкерлер. Қанағаттанған қызметкерлер. Helpful advices. Пайдалы кеңестер. Пайдалы кеңестер. Пайдалы кеңестер. Brown sugar. Қоңыр қант.
Qo'ng'ir qand. Qo'ng'ir qand. Green herbs. Yashil sho'pter. Yashil sho'pter. Yashil sho'pter. Royal wedding. Saltanatlı toy. Saltanatlı toy. Saltanatlı toy. Dramatic effects. Kaygılı saldar. Kaygılı saldar. Kaygılı saldar. Neat handwriting. Uqupta jazu. Uqupta jazu. Uqupta jazu. Shiny surface. Jaltarauk bet. Jaltarauk bet. Jaltarauk bet. Tall trees. Uzun ağaçlar. Uzun ağaçlar. Uzun ağaçlar. Strict rules. Qatal ережелер. Qatal ережелер. Qatal ережелер. Exact match. Тура сәйкестік. Тура сәйкестік. Тура сәйкестік. Dull life. Қызықсыз өмір. Қызықсыз өмір. Қызықсыз өмір. Scared child. Қорқып қалған бала. Қорқып қалған бала. Қорқып қалған бала. Present circumstances. Қазіргі жайттар. Қазіргі жайттар. Қазіргі жайттар. Charming smile. Еліктіргіш жымиыс. Еліктіргіш жымиыс. Еліктіргіш жымиыс. Open issues. Ашық мәселе. Ашық мәселе. Ашық мәселе. Enthusiastic fans. Шаттанған жанкүйерлер. Шаттанған жанкүйерлер. Шаттанған жанкүйерлер. Sweet dreams. Тәтті қиял. Тәтті қиял. Тәтті
Qiyal. Unique opportunity. Ерекше мүмкіндік. Ерекше мүмкіндік. Ерекше мүмкіндік. Glorious past. Даңқты ғұмыр. Даңқты ғұмыр. Даңқты ғұмыр. Blue sky. Көк аспан. Көк аспан. Көк аспан. National identity. Ұлттық болмыс. Ұлттық болмыс. Ұлттық болмыс. Attractive offer. Тартымды ұсыныс. Тартымды ұсыныс. Тартымды ұсыныс. Serious problem. Күрделі мәселе. Күрделі мәселе. Күрделі мәселе. Professional attitude. Кәсіби көзқарас. Кәсіби көзқарас. Кәсіби көзқарас. Nearby future. Жақын болашақ. Жақын болашақ. Жақын болашақ. Suspicious activity. Күмәнді амалдар. Күмәнді амалдар. Күмәнді амалдар. Fantastic opportunity. Таңғажайып мүмкіншілік. Таңғажайып мүмкіншілік. Таңғажайып мүмкіншілік. Usual suspects. Кәдімгі күдіктілер. Кәдімгі күдіктілер. Кәдімгі күдіктілер. Simple majority. Жай көпшілік. Жай көпшілік. Жай көпшілік. Medical facts. Медициналық факт. Медициналық факт. Медициналық факт. Comfortable walks. Жайлы серуен. Жайлы серуен. Жайлы серуен. Single goal. Жалғыз мақсат. Жалғыз мақсат. Жалғыз мақсат. Sick dogs. Ауру иттер.
Ауру иттер. Ауру иттер. Useful phrases. Пайдалы фразалар. Пайдалы фразалар. Пайдалы фразалар. Male participants. Ер қатысушылар. Ер қатысушылар. Ер қатысушылар. Evil spirits. Зұлым рухтар. Зұлым рухтар. Зұлым рухтар. The entire world. Күллі әлем. Күллі әлем. Күллі әлем. Horrible year. Өте жаман жыл. Өте жаман жыл. Өте жаман жыл. Extreme poverty. Аса кедейшілік. Аса кедейшілік. Аса кедейшілік. Worried eyes. Үрейлі жанар. Үрейлі жанар. Үрейлі жанар. Commercial agreement. Коммерциялық келісім. Коммерциялық келісім. Коммерциялық келісім. Very basic phrases. Өте қарапайым фразалар. Өте қарапайым фразалар. Өте қарапайым фразалар. Eager student. Ынталы студент. Ынталы студент. Ынталы студент. Global demand. Ғаламдық сұраныс. Ғаламдық сұраныс. Ғаламдық сұраныс. Strong women. Күшті әйел. Күшті әйел. Күшті әйел. Anxious patients. Беймаза емделушілер. Беймаза емделушілер. Беймаза емделушілер. Confident manner. Сенімді мәнер. Сенімді мәнер. Сенімді мәнер. Right direction. Дұрыс бағдар. Дұрыс бағдар.
Дұрыс бағдар. Small differences. Болмашы айырмашылықтар. Болмашы айырмашылықтар. Болмашы айырмашылықтар. Automatic reply. Автоматты жауап. Автоматты жауап. Автоматты жауап. Additional costs. Қосымша шығындар. Қосымша шығындар. Қосымша шығындар. Responsible investors. Жауапты инвесторлар. Жауапты инвесторлар. Жауапты инвесторлар. Various aspects. Түрлі аспектілер. Түрлі аспектілер. Түрлі аспектілер. Personal assistant. Жеке көмекші. Жеке көмекші. Жеке көмекші. Ill people. Ауру адамдар. Ауру адамдар. Ауру адамдар. Electric toothbrush. Электронды тіс щеткасы. Электронды тіс щеткасы. Электронды тіс щеткасы. Flat landscape. Жазық дала. Жазық дала. Жазық дала. Different perspectives. Түрлі көзқарастар. Түрлі көзқарастар. Түрлі көзқарастар. Positive feedback. Жағымды пікір. Жағымды пікір. Жағымды пікір. Mental health. Психикалық жағдай. Психикалық жағдай. Психикалық жағдай. Major player. Басты ойыншы. Басты ойыншы. Басты ойыншы. Fine words. Әдемі сөздер. Әдемі сөздер. Әдемі сөздер. Young professionals. Жас мамандар. Жас мамандар. Жас мамандар. Public gathering.
халықтық жиналыс. Халықтық жиналыс. Халықтық жиналыс. Amazing experience. Керемет тәжірибе. Керемет тәжірибе. Керемет тәжірибе. Female leaders. Әйел көшбасшылар. Әйел көшбасшылар. Әйел көшбасшылар. Interesting topics. Қызықты тақырыптар. Қызықты тақырыптар. Қызықты тақырыптар. Military rank. Әскери атақ. Әскери атақ. Әскери атақ. Several attempts. Бірнеше талпыныс. Бірнеше талпыныс. Бірнеше талпыныс. Desperate attempt. Үмітсіз әрекет. Үмітсіз әрекет. Үмітсіз әрекет. Proud owner. Бақытты иегер. Бақытты иегер. Бақытты иегер. Certain amount. Анықталған мөлшер. Анықталған мөлшер. Анықталған мөлшер. Wild fluctuations. Күрт ауытқулар. Күрт ауытқулар. Күрт ауытқулар. Initial report. Бастапқы баяндама. Бастапқы баяндама. Бастапқы баяндама. Actual delivery time. Нақты жеткізу уақыты. Нақты жеткізу уақыты. Нақты жеткізу уақыты. Final version. Соңғы нұсқа. Соңғы нұсқа. Соңғы нұсқа. Graceful way. Нәзік амал. Нәзік амал. Нәзік амал. Technical skills. Техникалық дағдылар. Техникалық дағдылар. Техникалық дағдылар. Lost profits. Ұтылған пайда.
Оттулган пайда. Оттулган пайда. Easy access. Еркін қатынау. Еркін қатынау. Еркін қатынау. Quick decisions. Жылдам шешімдер. Жылдам шешімдер. Жылдам шешімдер. Foreign affairs. Шетелдік қатынастар. Шетелдік қатынастар. Шетелдік қатынастар. Financial goals. Қаржылық мақсаттар. Қаржылық мақсаттар. Қаржылық мақсаттар. Previous experience. Бұрынғы тәжірибе. Бұрынғы тәжірибе. Бұрынғы тәжірибе. Free meal. Тегін ас. Тегін ас. Тегін ас. Fancy restaurant. Сәнді мейрамхана. Сәнді мейрамхана. Сәнді мейрамхана. Tight schedule. Тығыз күнтізбе. Тығыз күнтізбе. Тығыз күнтізбе. Consistent quality. Тұрақты сапа. Тұрақты сапа. Тұрақты сапа. Emotional intelligence. Эмоционалды зият. Эмоционалды зият. Эмоционалды зият. Realistic assessment. Нақты бағалау. Нақты бағалау. Нақты бағалау. Other options. Балама жолдар. Балама жолдар. Балама жолдар. Spiritual growth. Рухани даму. Рухани даму. Рухани даму. Beautiful smile. Әдемі жымиыс. Әдемі жымиыс. Әдемі жымиыс. Fair competition. Адал сайыс. Адал сайыс. Адал сайыс. Former president.
Бұрынғы президент. Бұрынғы президент. Бұрынғы президент. External funding. Сыртқы қаржыландыру. Сыртқы қаржыландыру. Сыртқы қаржыландыру. Expensive watches. Қымбат қол сағаттар. Қымбат қол сағаттар. Қымбат қол сағаттар. Severe pain. Тым күшті ауру. Тым күшті ауру. Тым күшті ауру. Glad tidings. Қуанышты хабар. Қуанышты хабар. Қуанышты хабар. Embarrassed silence. Жайсыз үнсіздік. Жайсыз үнсіздік. Жайсыз үнсіздік. Gifted speaker. Дарынды сөйлеуші. Дарынды сөйлеуші. Дарынды сөйлеуші. Lazy people. Жалқау адамдар. Жалқау адамдар. Жалқау адамдар. Traditional values. Ұлттық құндылықтар. Ұлттық құндылықтар. Ұлттық құндылықтар. Lively discussion. Қызу пікір талас. Қызу пікір талас. Қызу пікір талас. Numerous possibilities. Көптеген мүмкіншіліктер. Көптеген мүмкіншіліктер. Көптеген мүмкіншіліктер. Sexual harassment. Сексуалды алымсақтық. Сексуалды алымсақтық. Сексуалды алымсақтық. Angry mob. Долы жұрт. Долы жұрт. Долы жұрт. Formal letter. Ресми хат. Ресми хат. Ресми хат. Long break. Ұзақ демалыс. Ұзақ демалыс. Ұзақ демалыс. Talented employees. Дарынды қызметкерлер.
Дарынды қызметкерлер. Дарынды қызметкерлер. Nice feeling. Жақсы сезім. Жақсы сезім. Жақсы сезім. Significant difference. Маңызды ерекшелік. Маңызды ерекшелік. Маңызды ерекшелік. Representative democracy. Өкілетті демократия. Өкілетті демократия. Өкілетті демократия. Southern hemisphere. Оңтүстік жарты шар. Оңтүстік жарты шар. Оңтүстік жарты шар. Splendid cooperation. Керемет әріптестік. Керемет әріптестік. Керемет әріптестік. Informal discussion. Бейресми талқылау. Бейресми талқылау. Бейресми талқылау. Soft hair. Жұмсақ шаш. Жұмсақ шаш. Жұмсақ шаш. Complex issues. Күрделі сұрақтар. Күрделі сұрақтар. Күрделі сұрақтар. Good manners. Жағымды мәнер. Жағымды мәнер. Жағымды мәнер. Only cause. Жалғыз себеп. Жалғыз себеп. Жалғыз себеп. Regular meetings. Кезекті жиналыс. Кезекті жиналыс. Кезекті жиналыс. Mysterious castle. Сырлы сарай. Сырлы сарай. Сырлы сарай. Broad knowledge. Жан-жақты білім. Жан-жақты білім. Жан-жақты білім. Little time. Аз уақыт. Аз уақыт. Аз уақыт. Kind regards. Ізгі құрметпен.
Ізгі құрметпен. Ізгі құрметпен. White beans. Ақ үрме бұршақ. Ақ үрме бұршақ. Ақ үрме бұршақ. Vast majority. Басым көпшілік. Басым көпшілік. Басым көпшілік. Correct spelling. Дұрыс жазылым. Дұрыс жазылым. Дұрыс жазылым. Comprehensive approach. Кешенді тәсіл. Кешенді тәсіл. Кешенді тәсіл. Tough guy. Пысық жігіт. Пысық жігіт. Пысық жігіт. Chemical industry. Химиялық өндіріс. Химиялық өндіріс. Химиялық өндіріс. Better understanding. Терең түсінік. Терең түсінік. Терең түсінік. Independent study. Тәуелсіз зерттеу. Тәуелсіз зерттеу. Тәуелсіз зерттеу. Great effort. Қатты тырысу. Қатты тырысу. Қатты тырысу. Empty stomach. Аш қарын. Аш қарын. Аш қарын. Crazy people. Ессіз адамдар. Ессіз адамдар. Ессіз адамдар. Straight hair. Түзу шаш. Түзу шаш. Түзу шаш. Tasty meal. Дәмді тағам. Дәмді тағам. Дәмді тағам. Honest man. Адал адам. Адал адам. Адал адам. Secure payment. Қамтамасыз етілген төлем. Қамтамасыз етілген төлем. Қамтамасыз етілген төлем.
Poor kids. Кедей балалар. Кедей балалар. Кедей балалар. Capable people. Кабілетті адамдар. Кабілетті адамдар. Кабілетті адамдар. Frequent use. Жиі қолданыс. Жиі қолданыс. Жиі қолданыс. Dry eyes. Құрғақ көздер. Құрғақ көздер. Құрғақ көздер. Big hug. Үлкен құшақ. Үлкен құшақ. Үлкен құшақ. Efficient communication. Тиімді байланыс. Тиімді байланыс. Тиімді байланыс. Current bid. Ағымдағы мөлшерлеме. Ағымдағы мөлшерлеме. Ағымдағы мөлшерлеме. Whole number. Бүтін сан. Бүтін сан. Бүтін сан. Hard battle. Ауыр шайқас. Ауыр шайқас. Ауыр шайқас. Elegant design. Әсем дизайн. Әсем дизайн. Әсем дизайн. Solid knowledge. Терең білім. Терең білім. Терең білім. Upright position. Тік күй. Тік күй. Тік күй. Used books. Қолданылған кітаптар. Қолданылған кітаптар. Қолданылған кітаптар. Late opening. Кеш ашылу. Кеш ашылу. Кеш ашылу. Cute cats. Сүйкімді мысықтар. Сүйкімді мысықтар. Сүйкімді мысықтар. Bright prospects. Жарқын болашақ. Жарқын болашақ. Жарқын болашақ.
New approach. Жаңа тәсіл. Жаңа тәсіл. Жаңа тәсіл. Vivacious culture. Жанданған мәдениет. Жанданған мәдениет. Жанданған мәдениет. Famous quotes. Танымал сөздер. Танымал сөздер. Танымал сөздер. Decent life. Сапалы өмір. Сапалы өмір. Сапалы өмір. Reasonable price. Қол жетімді баға. Қол жетімді баға. Қол жетімді баға. Sure thing. Белгілі зат. Белгілі зат. Белгілі зат. Familiar environment. Таныс орта. Таныс орта. Таныс орта. Stupid question. Беталды сұрақ. Беталды сұрақ. Беталды сұрақ. Immediate reply. Бірден жауап. Бірден жауап. Бірден жауап. Tense muscles. Ширыққан бұлшық еттер. Ширыққан бұлшық еттер. Ширыққан бұлшық еттер. Silly boy. Ақымақ бала. Ақымақ бала. Ақымақ бала. Important people. Маңызды адамдар. Маңызды адамдар. Маңызды адамдар. Innocent victim. Бейкүнә құрбан. Бейкүнә құрбан. Бейкүнә құрбан. Odd sensation. Оғаш сезім. Оғаш сезім. Оғаш сезім. Adult population. Ересек қауым. Ересек қауым. Ересек қауым. Accurate results. Дәл нәтижелер. Дәл нәтижелер.
Дәл нәтижелер. Funny story. Күлкілі оқиға. Күлкілі оқиға. Күлкілі оқиға. Doubtful claims. Күмәнді талаптар. Күмәнді талаптар. Күмәнді талаптар. Superb quality. Жоғары сапа. Жоғары сапа. Жоғары сапа. Nasty surprise. Ұнамсыз тосын жайт. Ұнамсыз тосын жайт. Ұнамсыз тосын жайт. Practical solution. Практикалық шешім. Практикалық шешім. Практикалық шешім. Weird feeling. Оғаш сезім. Оғаш сезім. Оғаш сезім. Selfish person. Мен-меншіл адам. Мен-меншіл адам. Мен-меншіл адам. Primary objective. Басты мақсат. Басты мақсат. Басты мақсат. Alternative fuels. Баламалы отындар. Баламалы отындар. Баламалы отындар. Rare disease. Сирек сырқат. Сирек сырқат. Сирек сырқат. Fierce criticism. Өткір сын. Өткір сын. Өткір сын. Tired eyes. Шаршаған көздер. Шаршаған көздер. Шаршаған көздер. Wrong password. Қате құпия сөз. Қате құпия сөз. Қате құпия сөз. Pleasant stay. Жақсы демалыс. Жақсы демалыс. Жақсы демалыс. Ordinary people. Қарапайым адамдар. Қарапайым адамдар. Қарапайым адамдар.
victorious battle. Jinste shaykas. Jinste shaykas. Jinste shaykas. Old king. Burungu khan. Burungu khan. Burungu khan. Human error. Adami factor. Adami factor. Adami factor. Electronic devices. Elektrondu kurulgular. Elektrondu kurulgular. Elektrondu kurulgular. Weak signal. Elsiz double. Elsiz double. Elsiz double. Boring job. Жалықтырғыш жұмыс. Жалықтырғыш жұмыс. Жалықтырғыш жұмыс. Defiant speech. Өрескел сөз. Өрескел сөз. Өрескел сөз. Difficult task. Қиын тапсырма. Қиын тапсырма. Қиын тапсырма. Lucky coincidence. Сәтті кездейсоқтық. Сәтті кездейсоқтық. Сәтті кездейсоқтық. Tiny minority. Азғантай азшылық. Азғантай азшылық. Азғантай азшылық. Smart choice. Ақылды таңдау. Ақылды таңдау. Ақылды таңдау. Terrible thing. Сұмдық жағдай. Сұмдық жағдай. Сұмдық жағдай. Cheerful mood. Жайдары көңіл күй. Жайдары көңіл күй. Жайдары көңіл күй. Brilliant idea. Тамаша ой. Тамаша ой. Тамаша ой. Administrative tasks. Әкімшілік міндеттер. Әкімшілік міндеттер. Әкімшілік міндеттер. Large mirror. Үлкен айна.
Үлкен айна. Үлкен айна. Inexpensive alternative. Қымбат емес балама. Қымбат емес балама. Қымбат емес балама. Sad truth. Ашшы шындық. Ашшы шындық. Ашшы шындық. Due invoice. Бірден төленуі қажет шот. Бірден төленуі қажет шот. Бірден төленуі қажет шот. Lovely day. Тамаша күн. Тамаша күн. Тамаша күн. Pure air. Таза ауа. Таза ауа. Таза ауа. Unfair trial. Әділетсіз сот. Әділетсіз сот. Әділетсіз сот. Substantial amount. Көлемді мөлшер. Көлемді мөлшер. Көлемді мөлшер. Ugly duckling. Ұсқынсыз балапан. Ұсқынсыз балапан. Ұсқынсыз балапан. Crowded streets. Толы көшелер. Толы көшелер. Толы көшелер. Healthy breakfast. Пайдалы таңғы ас. Пайдалы таңғы ас. Пайдалы таңғы ас. Existing customers. Қазіргі клиенттер. Қазіргі клиенттер. Қазіргі клиенттер. Thin layer. Жұқа қабат. Жұқа қабат. Жұқа қабат. Critical mass. Сынни жиынтық. Сынни жиынтық. Сынни жиынтық. Wonderful weekend. Ұмытылмас демалыс. Ұмытылмас демалыс. Ұмытылмас демалыс. Handsome guy. Сымбатты жігіт.
Сымбатты жігіт. Сымбатты жігіт. Determined person. Табанды адам. Табанды адам. Табанды адам. Inner circle. Жақын араласатын орта. Жақын араласатын орта. Жақын араласатын орта. Strange situation. Оғаш оқиға. Оғаш оқиға. Оғаш оқиға. Natural environment. Табиғи орта. Табиғи орта. Табиғи орта. Low demand. Төмен сұраныс. Төмен сұраныс. Төмен сұраныс. Uncertain future. Белгісіз болашақ. Белгісіз болашақ. Белгісіз болашақ. Suitable candidate. Лайықты кандидатура. Лайықты кандидатура. Лайықты кандидатура. Remarkable career. Тамаша мансап. Тамаша мансап. Тамаша мансап. Agreeable solution. Келісімді шешім. Келісімді шешім. Келісімді шешім. Sensitive skin. Сезімтал тері. Сезімтал тері. Сезімтал тері. Busy schedule. Тығыз күнтізбе. Тығыз күнтізбе. Тығыз күнтізбе. Encouraging words. Қайрат беретін сөздер. Қайрат беретін сөздер. Қайрат беретін сөздер. Envious glances. Қызғанышқа толы көзқарас. Қызғанышқа толы көзқарас. Қызғанышқа толы көзқарас. Guilty conscience. Кінәлік сезім. Кінәлік сезім. Кінәлік сезім. Troubled times. Қиын қыстау заман. Қиын қыстау заман. Қиын қыстау заман.
Grumpy face. Ашулы жүз. Ашулы жүз. Ашулы жүз. Awful reality. Ашшы шындық. Ашшы шындық. Ашшы шындық. Wide bed. Кең төсек. Кең төсек. Кең төсек. Raw beef. Піспеген сиыр еті. Піспеген сиыр еті. Піспеген сиыр еті. Available networks. Қол жетімді желілер. Қол жетімді желілер. Қол жетімді желілер. Lonely island. Жалғыз арал. Жалғыз арал. Жалғыз арал. Itchy skin. Қышынған тері. Қышынған тері. Қышынған тері. Joyous occasion. Қуанышты оқиға. Қуанышты оқиға. Қуанышты оқиға. Social norms. Әлеуметтік нормалар. Әлеуметтік нормалар. Әлеуметтік нормалар. Dirty laundry. Кір киім. Кір киім. Кір киім. Naughty boy. Тентек балақай. Тентек балақай. Тентек балақай. Complete confidence. Асқан сенімділік. Асқан сенімділік. Асқан сенімділік. Distinct advantage. Айқын артықшылық. Айқын артықшылық. Айқын артықшылық. Specific requirements. Нақты талаптар. Нақты талаптар. Нақты талаптар. Common language. Ортақ тіл. Ортақ тіл. Ортақ тіл. Popular movies. Танымал кинолар.
Tanımal kinolar. Tanımal kinolar. Creative writing. Şığarmaşılık jımız. Şığarmaşılık jımız. Şığarmaşılık jımız. Rough estimate. Жуок өлшеу. Жуок өлшеу. Жуок өлшеу. Pretty flowers. Әдемі гүлдер. Әдемі гүлдер. Әдемі гүлдер. Potential impact. Әлеуетті ықпал. Әлеуетті ықпал. Әлеуетті ықпал. Fast response. Жылдам жауап. Жылдам жауап. Жылдам жауап. Brief summary. Қысқаша мазмұн. Қысқаша мазмұн. Қысқаша мазмұн. Legal hurdles. Заңды тосқауылдар. Заңды тосқауылдар. Заңды тосқауылдар. Wise decision. Ақылды шешім. Ақылды шешім. Ақылды шешім. Special offer. Арнайы ұсыныс. Арнайы ұсыныс. Арнайы ұсыныс. Experienced employees. Тәжірибелі қызметкерлер. Тәжірибелі қызметкерлер. Тәжірибелі қызметкерлер. Colorful flowers. Түрлі түсті гүлдер. Түрлі түсті гүлдер. Түрлі түсті гүлдер. Aggressive behavior. Озбыр мінез. Озбыр мінез. Озбыр мінез. Visual arts. Бейнелеу өнері. Бейнелеу өнері. Бейнелеу өнері. Mad scientist. Ессіз ғалым. Ессіз ғалым. Ессіз ғалым. Cruel reality. Ащы шындық. Ащы шындық. Ащы шындық.
Huge amount. Ülken mülşir. Ülken mülşir. Ülken mülşir. Active involvement. Белсене қатысу. Белсене қатысу. Белсене қатысу. Stormy sea. Дауылды теңіз. Дауылды теңіз. Дауылды теңіз. Hurt feelings. Сезімін жаралау. Сезімін жаралау. Сезімін жаралау. Unusual circumstances. Әдеттен тыс жағдаяттар. Әдеттен тыс жағдаяттар. Әдеттен тыс жағдаяттар. Homeless children. Баспанасыз балалар. Баспанасыз балалар. Баспанасыз балалар. Normal people. Қалыпты адамдар. Қалыпты адамдар. Қалыпты адамдар. Hungry children. Аш балалар. Аш балалар. Аш балалар. Hot springs. Ыстық су көздері. Ыстық су көздері. Ыстық су көздері. Narrow road. Тар жол. Тар жол. Тар жол. Careful planning. Мұқият жоспарлау. Мұқият жоспарлау. Мұқият жоспарлау. Sufficient time. Жеткілікті уақыт. Жеткілікті уақыт. Жеткілікті уақыт. Brave woman. Батыл әйел. Батыл әйел. Батыл әйел. Cold climate. Суық климат. Суық климат. Суық климат. General obligations. Ортақ міндеттер. Ортақ міндеттер. Ортақ міндеттер. Close cooperation.
Тығыз ынтымақтастық. Тығыз ынтымақтастық. Тығыз ынтымақтастық. Separate requirements. Жеке талаптар. Жеке талаптар. Жеке талаптар. Shy person. Уялшақ адам. Уялшақ адам. Уялшақ адам. Unhappy marriage. Бақытсыз неке. Бақытсыз неке. Бақытсыз неке. Cool stuff. Жақсы зат. Жақсы зат. Жақсы зат. Exciting challenge. Тартымды тапсырма. Тартымды тапсырма. Тартымды тапсырма. Individual needs. Жеке қажеттіліктер. Жеке қажеттіліктер. Жеке қажеттіліктер. Classic example. Айқын мысал. Айқын мысал. Айқын мысал. Logical reasoning. Логикалық ойлау. Логикалық ойлау. Логикалық ойлау. Sleepy town. Ұйқылы қала. Ұйқылы қала. Ұйқылы қала. United Europe. Біріккен Еуропа. Біріккен Еуропа. Біріккен Еуропа. Extra fee. Қосымша ақы. Қосымша ақы. Қосымша ақы. Recent events. Жуырдағы оқиға. Жуырдағы оқиға. Жуырдағы оқиға. Slow growth. Баяу өсім. Баяу өсім. Баяу өсім. Possible causes. Болжалды себептер. Болжалды себептер. Болжалды себептер. Powerful engine. Қуатты қозғалтқыш. Қуатты қозғалтқыш.
Қуатты қозғалтқыш. Firm belief. Нық сенім. Нық сенім. Нық сенім. Valuable support. Бағалы көмек. Бағалы көмек. Бағалы көмек. Black belt. Қара белдік. Қара белдік. Қара белдік. Dark chocolate. Қара шоколад. Қара шоколад. Қара шоколад. Friendly atmosphere. Достық жағдай. Достық жағдай. Достық жағдай. Proper handling. Тиісінше пайдалану. Тиісінше пайдалану. Тиісінше пайдалану. Civil disobedience. Азаматтық бағынбаушылық. Азаматтық бағынбаушылық. Азаматтық бағынбаушылық. Conscious decision. Саналы шешім. Саналы шешім. Саналы шешім. Impressive performance. Таң қаларлық жетістіктер. Таң қаларлық жетістіктер. Таң қаларлық жетістіктер. Thoughtful face. Ойланпаз жүз. Ойланпаз жүз. Ойланпаз жүз. Curious looks. Құштар көздер. Құштар көздер. Құштар көздер. Heavy workload. Ауыр жұмыс. Ауыр жұмыс. Ауыр жұмыс. Psychological help. Психикалық көмек. Психикалық көмек. Психикалық көмек. Inevitable consequences. Құтылмас салдар. Құтылмас салдар. Құтылмас салдар. Yellow button. Сары батырма. Сары батырма. Сары батырма.
learningphrases.com. More information in the video description.